Oh. Lu lantaran main nengok pulang nggak dikunci pintu lu. Emang kalau banyak mah di situ doang kesempatannya. Po, nonton nggak Po, mana dia? Kan kawasan lu ini. Udah. Duitnya mana? Udah gua bilang, tinggal lu jadi jablay, ketahuan lu. Wah, udah, ayo tinggalin, biarin di itu. Tar dulu, sekali lagi lu nggak kasih duit, bunganya gede, tang, bagi takut. Ayo tinggal. Bang, duit kita dibawa. Aduh, punya abang melamun terus, kasihan saya. Jai, abang saya kasihan, kayak stres, melamun terus. Gade kalau begitu mah. Lah, apa digade? Tukerin beras. Jangan tukerin beras, tukerin nasi aja, biar langsung makan. Iya Bapak Haji, tukar ini. Nah, tuh. Jangan bilang. Iya. Aduh, mana nih abang? Abang! Bang Lukman! Mana ini dia? Kenapa lu manggil-manggil aja? Atuh abang, diilah mau melas amat mukanya. Nggak tahu abang lu lagi puyeng emang. Puyeng kenapa abang? Puyeng kenapa? Abang puyeng nih ya nih, mikirin kampung kita di daerah sebelah lor kerampokan, sebelah kidul kerampokan. Kalau Yani sih enak diam-diam aja, abang yang punya ikatan janji. Pantesan, bukannya merengut aja, udah makan, udah ngerokok, udah ngopi. Kapan makannya? Nah tadi, ini belakang. Di belakang mau tinggal kacang doang. Abang mau makan apa? Abang mau makan apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Pak Haji, pengen nasi goreng. Tadi katanya mau nasi goreng. Sementara sama anaknya Kong Haji, anaknya Empang. Oh iya. Kalau lu mau jadi adek yang bener. Itu bener ini. Kalau abang lagi puyeng, jangan dibikin puyeng. Ya, terus diapain? Atau hibur abang lu. Ketahuan abang lu banyak pikiran begini. Oh, iya. Di elor kerampokan, di kidul kerampokan. Lu tahu sendiri, ikatan perjanjian almarhum Haji Manong, andai kata di kampung Betawi ada kerampokan, kita yang bakal jadi sasaran. Kita bang? Kita yang bakal jadi sasaran. Serem ya bang ya? Ya makanya jangan sampai nih, walaupun abang orang biasa aja, kampung jangan sampai kerampokan. Terus ini abang mau dihibur? Ya hibur orang. Dulu, Jai. Nah abang gue jangan stres. Ya terus. Dihibur katanya. Terus mau apa? Mau Tanjung Perak katanya. Mau Tanjung Perak? Udah ambil. Ambil? Iya. Kok diambil? Mau kan? Dimusikin lah. Musikin? Wah, emang bisa ya saweran? Nggak bisa. Waduh, ngecilin nih dia nih. Teh, suaranya teh. Dulu ya bang ya, sabar. Senyum dikit. Senyum dikit, nah gitu. Tuh, kan Bang, buat beli kopi Bang. Buat beli nasi goreng. Nasi goreng melulu. Ya, ini ngomong-ngomong teman abang tuh yang tidur di belakang di balai udah bangun belum? Tuh tahu ya? Panggil si Somad. Coba dulu, Bang Somad. Bang Somad, tutup. Ditutup. Ih, Bang Somad. Enak banget, Bang. Kenapa kuping lu udah buang itu? Enak banget, Bang. Ada apa, Bang, manggil saya? Ngapain lu di dalam? Lagi nungguin saudara-saudara saya, Bang. Nungguin saudara. Lu kan nginep di rumah gua, nungguin siapa? Itu Ale. Belum keluar. Adek belum keluar. Nah ini begini Mat, ya. Ya. Gua bilang sama lu. Ya, Bang. Karena ikatan perjanjian waktu almarhum Haji Manong, Ya. andai kata di Betawi banyak perampok, waduh, bila terjadi perampokan, itu yang disalahin kita. Wah, ya. Sekarang kampung sudah gawat, Bang. Udah gawat. Wah. Makanya gua dengar-dengar di daerah sini, Ya. daerah Marunda dan sekitarnya banyak perampokan. Waduh, jadi bagaimana solusinya? Nah, solusinya sekarang Ya. kita cari siapa perampoknya. Waduh. Nah, harusnya gimana? Nah, sekarang sebelum kita cari, gua mau tahu kebolehan lu sampai di mana. Waduh, abang jadi mau ngetes. Coba gua mau lihat. Kapan waktu, Bang? Sekarang. Dikerjain kayaknya sayang ini duit dibuang-buang gini. Ambilin nih, mau bajir. Iya mau bajir, dipungutin. Aduh. Kalau nggak diambil mau bajir. Mau bajir banget. Tuh, dari siapa nih? Dari Bang Pian ini. Dari Bang Pian? Iya. Tadi yang biangan mana? Ih, mana biangan? Biangan apa? Biru-biruan. Biruan dari mana ya? Apa? Mana nih tuh, ada kan? Tuh, biru. Tuh, tuh. Ya nih. Ya. Ya, tungguin di rumah. Jadi Nong di rumah. Abang mau cari pelakunya perampokan. Oh, ntar Nong abang pulang bikin nasi goreng ya. Ya. Jadi itu duitnya kenapa dibawa? Ntar Nong beli nasinya gimana? Ayo, Ya udah, hati-hati ya Bang ya. Hati-hati. Ayo, Mas. Ayo. Kemana? Ke sini. Lah, bingung ya. Kawin di rumah. Ya. Nah, udahlah mau masuk, mau bikin nasi goreng. Ambil kembang di Gunung Lawu, undur-undur obat tidak. Kalau abang mau tahu nih yang bernama si Dadak. Dadak nama gua tahu. Iya. Lu anak siapa lu? Siapa? Saya. Kosim. Iya, Anak Kosim. siapa lu? Saya anaknya. Ah, Anak saya siapa ya? Belum punya anak. belum punya anak. Belum, Mbak. Lu kayaknya kemarin udah sama Edi ya tau. Nggak ondel-ondel. Oh iya, gua lupa. Aduh. Jadi lu yang namanya Kosim? Iya, betul. Oh. Ini Bang Dadang. Iya. Orang amal berarti ya. Eh, Dadang. Baik, saya panggil kawan saya. Yuda. Mari. Mari, mari. Mana si? Iya bang. Mana Yuda? Ambil bangku bang, untuk bicara nih. Ah, ini begini ya. Ini. Kampung kita ini rawan. Ya. Ambil bangku boleh tiga, kita dulu bareng-bareng. Ini begini bang. Kita ini lu tahu sendiri. Waktu minggu yang lalu ada perampokan. Loh. Karena jangan sampai lengah lu orang untuk mengamankan kampung kita. Ngomong-ngomong. Oh, lu tahu kan? Ya. Daerah kampung sini dipercaya penuh sama warga. Oh, dipercaya penuh oleh warga. Tuh, karena jangan sampai masuk orang yang nggak bagus. Nggak bertanggung jawab. Ya, anak muda yang kayaknya miring-miring, lu pinggir. Oh, jangan ini. Wah, Baru cocok kita ini. Oh, waduh. Anak siapa itu? Cucu itu. Cucu lu. Cucu. Wah, belum panggil. Waduh. Ini apa ini? Bagi duit, aman kong. Bagi uangnya. Jadi kampung lu ini. Kampung aja ini bang. Namanya siapa dong? Namanya siapa? Saluna. Yang ini? Abiza. Abiza ini. Udah Aisyah. Iya. Sakwina. Wah, cantik-cantik ganteng orangnya. Ah, udah pada emam udah. Wah, ya duduk tenang ya. Waduh. Ayo bang. Cucu lu, jadi kampung lu nih. Ini kampung. Ah, ini begini. Asal lu tahu, Ya. kawan gua di sini banyak. Konaknya. Banyak. Jadi dulu. Maju dulu. Oh, yang kita merayakan. Oh, kita taruh pesta. Ah, itu kawan gua. Kawan dulu dah. Iya. Dan Bang Yasin. Bang Yasin. Ah, banyak kawan-kawan. RW Cakil. Bang Cakil. Oh, kawan semua. Kampung Duri Semanan. Semanan Pusat Malu. Pusat Malu. Ah, gua nggak bisa sebut satu persatu. Nah ini begini. Ya. Sebelum kita kemasukan orang-orang yang nggak bagus, lu lihat tenaga lu. Iya. Oh, atas kemampuan. Kemampuan lu. Kemarin waktu diajar pukul kan gua lihat masih ada yang meleset. Coba gua Peragain di mari. Oh iya. Gue yakin iya, sekarang. Ayo. Coba. Sama temen lu dan cekek aja lu. Udah, gua percaya. Berarti yang kemarin lu masih apa? Ah, ini bukan. Lu panggil anak gua yang lagi masak, mari gua bicara. Bang Puding, Puding. Waduh, biasanya manggil badan Puding lupa gua. Waduh, berapa itu Roy? 2000. 2000. Walaupun kecil kelihatannya. 2000. Oh capek lu. Mbak, dapat apaan itu, Mbak? Oh, banyak udah kemana-mana. Udah pegang. Pegang nih. Apa, Pak? Wah, udah pegangin. Waduh, lu besok ikutin gua aja ya, gua ikutin lu dah. Banyak duit lu, banyak lucu lu. Jadi bagaimana? Ini begini ya. Bapak mau bicara sama lu. Karena kampung kita ini udah mulai rasanya nggak aman. Lagi genting di sebelah ada perampokan. Kalau sampai masuk ke wilayah kita bisa celaka. Neng, iya, Pak. Walaupun lu perempuan, pikul bertanggung jawab bersama bapak, ucang, encing lu. Betul, Pak. Apalagi sebagai anak Baba Dadap, anaknya Jawara, malu banget punya jurus pukul. Ah, udah punya jurus ya dong? Belum, ajarin, Mbak. Wah. Lu bagaimana sih, Nek? Ajarin. Dari satu ya, ajarin. Sekarang ajarin. Ayo. Gimana, Bang? Nah, itu dari satu. Coba empat lu. Coba empat jangan kalah sama Neng. Lenje, ini bisa lenje. Makan paling banyak nih anak. Makanya badannya gemuk kan dikit. Dah lu. Bolehin bun. Jadi masih kaku kayak aja bisa. Coba nih. Coba. Rimpunnya cakep. Sekarang saya mau lihat kemampuannya. Coba ajar pukul bersambutnya. Ayo dong. Iya sama Bang Junid. Ayo Bang Junid. Ah, taruh goloknya. Ayo. Iya. Iya. Oh. Coba. Nggak sia-sia, walaupun kecil, mainannya cakep. Ini mah satu PA-nya. Mari yuk, mari. Ada, belajar dulu. Belajar, Bapak. Makan aja 2 piring kalau makan. Makanya badannya kayak tol. Dadah, jangan tuh, lihatin adek lo. Iya, Pak, siap. Iya, Pak, iya, Pak. Batang pereng, angkus. Nah, ini begini. Mari lo. Lo dan Bang Juned, tolong jaga di perbatasan. Apabila ada yang masuk ke wilayah kita, stop, tanya mau kemana, apa keperluannya? Ya, datang. Ayo. Neng sini, biar yang cangking lu pada jaga di perbatasan. Hati-hati. Nah, ini begini. Iya, Pak. Neng, masak jangan lupa sambal yang pedas. Iya, Pak. Belanja ikan asin. Iya. Ngutang dulu kalau nggak ada duit. Kita berangkat. Ah, ayo. Ayo. Silakan kondangan lo. Pak, ini cepet amat udah nyampe Marunda. Ini perbatasan. Cuman jangan macem-macem. Yang namanya tanah Betawi nggak sembarangan. Jangan kata di daerah Marunda, Semanan aja banyak macamnya. Sekarang lu lewat perbatasan. Ya, cuman hati-hati. Sudah gue bilang sekali lagi. Enggak di mana, pasti banyak penunggunya. Ayo. Dulu nanya siapa? Loh. Nanya siapa? Nah itu tadi cucu-cucunya. In, Udin bukan ini. Ya. Numpang lewat bang, saya numpang lewat. Saya mau daerah ke Kerawang. Boleh saya lewat ke kawasan abang? Nggak bisa. Orangnya kampung gua lagi genting. Setiap yang lewat periksa harus keluar dari kampung. Maksud abang nggak segampang itu lewat perbatasan abang. Nggak bisa. Abang harus waspada sama saya. Bang, saya orang baik-baik, bang. Aku baik-baik. Boleh saya lewat? Gak bisa. Nah, terus kalau nggak bisa apa sebabnya? Di kampung gua lagi genting. Gua curiga, beri lu balik. Aduh, nggak bisa Bang. Andai kata saya balik dari sini segala repot. Apapun rintangannya, apapun persyaratannya bakal saya lawan. Oh, jadi lu menentang. Bukannya saya mau nantang, sebab tujuan saya buat tujuan kebenaran. Andai kata hari ini persyaratan berat seberat pun saya bakal penuhi. Tetap lu. Boleh lah. Oh, saya mau lewat. Oh. Mat, lu hadepin. Makanya kalau lagi ngojek jangan suka ngikutin gua. Malu sama Bang Ustadz no. Mana Pak Ustadz? Ini keluarannya. Ini Pak Ustadz. Ini dia. Gila mau makan masih bakul. Masih berkeras. Pak, bukannya masalah keras. Andai kata saya, abang hari ini saya suruh pulang, nggak bakalan saya pulang. Apapun persyaratan dari abang, turun. Hei, boleh kau lewat. Oh, tak bisa tidak begitu. Itu putih. Ya, ntar habis udah kumpul kasih lontong. Iya, lagi. Kita kasih tuh kentang. Begini bang, apa tadi? Tanya. Bang, sudah gua katakan. Disuruh balik. Balik tuh balik. Bang, ibarat mandi udah kepalang basah, nggak bakal balik. Wah. Udah Masih mau diterjang juga bang. Coba lagi. Ya bang. Walaupun apa yang terjadi, tetap abang tidak boleh. Oh, saya nggak boleh lewat. Andai kata saya bisa ngerubuhin abang, saya boleh lewat. Oh, silakan. Oh, silakan. Bang. Cucu ketawa. Gimana bang? Gimana? Cucu ketawa, cucu. Dicabut aja udah. Cucuku. Gua kata juga apa, Din? Jangan kubis-kubisan dipakai. Ini jimat, gua jimat. Jimat. Tuh, cucu udah pada ketawa begitu. Baru cucu gua kalah. Ada. Nah, ini begini, Bang. Ya, Andai saya boleh tahu, abang berdua ini anak buah siapa? Oh, kamu mau tahu? Ya. Coba jelasin coba bang. Begini bang. Sebelum saya menjawab, saya tanya. Oh, abang mau tanya saya. Oh iya. Lukman, Bang, anak kampung Rawa. Oh Lukman. Ya. Tujuan abang melewat sini? Bang, asal abang tahu. Tujuan saya ke sini sama seperti abang. Mencari perampok yang ada di wilayah lor daerah Marunda. Oh, jadi perampok. Ya. Sering ada. Kita. Ini begini bang. Ya. Kalau abang tujuan mencari perampok, saya bersama dengan jago saya. Bersama. Tuh, tuh. Ayo. Bang, bang. Gua bayar mahal-mahal kalah. Kan Tuh, tuh. Gua bayar-bayar mahal kalah. Itu apa? lu main gorengan. Gorengan. Iya. Gua sentuh tampok. Khawatir ada cucu. Tapi cucu, cucu juga masih apa? Iya. Deh. Itu bukan Bang, ada apa nih? Mana yang punya badan kayak gitu. Ada apa nih bang rame-rame? Iya. Apa dan rame-rame? Tahu ini. Dah, dah. Ini yang gua bilang tadi, Mat. Andai kata anak buahnya tidak ada bisa gua jatuhin, gua bakal berjodoh sama anak buahnya. Abang-abang ini mau ada apa masuk ke rumah saya? Apa bang? Lihat-lihat. Buset, kalahkan dia. Aja weh. Sapi tuh. Rumahnya matanya beda banget kok. Melengkung aja. Lalatan. Iya. Coba neng tanya yang udah jelas. Abang-abang ini ada maksud apa? Rame-rame bikin keributan di rumah Baba Dadap. Abang sebenarnya nggak mau cari ribut. Bahkan abang kemarin lewat perbatasan kampung lain, abang mau nyari, mau berantas kejahatan. Oh jadi abang mau berantas kejahatan? Ya. Gini bang. Kudi, kamu masih Kudi ngenir aja. Gini bang, di rumah di sini di rumah Baba Dadap saya selaku anaknya yang bertanggung jawab kalau ada apa-apa. Neng. Iya bang. Boleh abang kenal ini yang namanya Renata. Betul. Jasmine geser dikit Bang Jasmine. Hai. Mat. Mbak, Mat. Bang Jasmine. ini Mbak, dua orang ini Mbak. Mat. Bang Jasmine. Bikin Jangan nutupin keributan. kamera. Bang, nutupin kamera, Bang. Ini Mbak. Siapa itu? Ya, digulung. Ya. Dong. Iya, Pak. Yuyun. Renata. Belakangin. Ada orang laki-laki masuk ke daerah Marunda Parani. Ini foto. Mbak, coba lihat tuh Mbak. Oh, saya nyosor aja begitu. Ini kenapa aja? Lu mas rambut lu. Gua lagi nggak mau. Habis dipakai gitu. Si Beta ini nafsu si Beta. Bang, begini, Bang. Ini ada perempuan laki dengan aja. Jatah. Itu, Pak, dianya yang mana nih? Hei, Neng. Apa, Bang? Ya Allah. Coba itu Mbak. Ya orang laki lu itu mah jadi. Iya. Jakarta aja. Lakinya dijain, ngapain gua diemin aja udah. Iya lu. Sama gua beli tegang ogah. Aku tahan dulu kok. Apa sih, Pak? Lu kan anak gua. Ya. Kenapa lu nanti mau aja lu? Nggak enak kan dipeluk sama dia. Kenapa itu? Ya nggak tahu. Bukan laki lu. Lah, mau kabur. Lah, apa dia mau kok? Ayo. Paling baju putih, Bang. Saudara berdua masuk ke kampung Rawa, masuk dan tujuan lu itu apa? Oh, ini yang dibilang Kidadap. Iya. Kidadap Lukman, anaknya almarhum Haji Mano. Woi, berarti Lukman anak dari Haji Mano. Ya, Bapak lu udah almarhum. almarhum. Kawan gua. Jadi waktu lu datang ke tempat gua, bisa diantarin anak buah gua. Apa hubungan? Oh, ini begini Bang Dadap. Kedatangan saya lewat perbatasan kampung Bang Dadap. Satu tujuan saya ingin mencari perampok yang di rumah juragan. Hei, siapa ada? Saya bilang si Lukman anaknya Haji Lukman, jangan coba-coba berbuat onar di kampung gua. Bang Dadap. Ini hari, mundur 2 tahun punya jauh, gua bilang kamu salam. Bang Dadap, sudah saya katakan sekali saya nggak bakal mundur di hadapan Bang Dadap. Aneh nyari belum. Renata, Ya Mbak. lu tangan ini. Tenang Mbak. Ayo. Ilmu yang udah dipelajarin sama anak buah bapak bakal diterapin. Kamu gak Ayo, ayo. Gua lihat. Lagi bilang saja. Ayo, ayo. Kenapa Renata ini gini lu yang melotot? Kenapa? Ya saya demen sama dia. Oh, cemburu. Iya lu. Ya, enggak. Enggak demen banget. Dengar. Ya. Lo kucing aja lo. Siap. Gua percaya anaknya di Manung ini bener-bener. Ya. Lu minum dulu dah. Waduh. Ah, masuk ke kampung gua bener-bener nih anak. Bikin rusak. Mana? Bang Yasin. Bagaimana nih anak? Wah iya. Tuh. Orang kampung dukung sama gua. Siapapun yang lewat sini bertanggung jawab nih. Oh jadi Bang Dadap bertanggung jawab Udah beresin kok. atas apa yang terjadi di daerah sini. Amanah demi keamanan kampung gua. Mundur. Oh nggak bisa. Waduh. Waduh. Sini mari, mari. Oh, ayo. Mari. Waduh. Tuh. Emang kalau jadi hati-hati baik nanti. Itu nggak sesama lagi dulu. Waduh. Dapatnya muncul deh. Ada. Ayo udah. Sini sini. Oh. Mari. Gimana kita Dap? Ya, kita runding dulu sebentar. Renata. Mari. Waktu lu sudah terpukul sama si Junet, sampai ilmu lu sampai bagus nggak ada yang ngacauin. Ternyata ini anak bisa jagain lu. Bisa jagain Renata, Pak. Jadi saya kawin sama dia. Hei, lu enak aja. Ini sama dia nih. Tuh, sama dia tuh. Waduh, Belum pernah kayak pagi doang tadi rumah. ini mah sama laki kayaknya buset ya lu. Apa sih, Pak? Kalau udah laki lo kedengkelan aja. Ada yang tuh. Jatuh kata apabila bisa jatuhin Renata bakal berjodoh. Saya bilang Entar dulu. Aku siap nih. Udah main rocok aja lo. Jadi kedatangan lu kemari ada maksud? saya mencari yang merampok di rumah tuan tanah di Dadap. Yang merampok di rumah tuan ada. Ya, saya dapat dengar bahwa perampok itu jago silat. Oh, Orangnya licin, dipegang kiri, kanan yang lain. dia. Ya, Asal lo tahu. Dulu Haji Manung mempunyai murid yang bernama si Dewo. Waktu 30 tahun yang lalu. Oh, ya saya ingat. Adik seperguruan saya, adik saya. Ya, sebelum lu nikah sama Renata, berjodoh sama Renata, jadi lu dibebani tugas untuk mencari seorang perampok. Ya, Apabila nggak ketemu, lu padepokan bakal dibakar. itu perjanjian saya. Perjanjian lo Andai kata saya nggak bisa menemukan perampok itu. bakal dibakar padepokan lo. Ya, Semua bakal dirantai. makanya susah payah saya akan cari siapa perampok itu. Oh, tujuannya itu. Jadi dapat tugas dari orang-orang Belanda, Ya, tuan tanah, betul. jadi perampok. Nah ini begitu. Tuh, Kan mau ambil sepatu. kalau kita punya kawan dia tuh banyak di sini kawan-kawan Pak. Bos Eko masih nungguin Bos saya. Eko nungguin. Jauh-jauh, Lah, jauh-jauh. dari Jambi atau dari mana? Nggak tahu dari mana. Iya. Demi Endra Enong Bang Suryadi Iya. datang. Suryadi mana? Suryadi mah lakinya dia dong. Lukman, Pak, Lukman. Laki lo, Ini namanya Lukman. Ah, lihat Enong di rumah Haji Gulo, kawan-kawannya datang. Datang. Yang kata tugasnya suka kepindahan mulu. Kadang di Malang, kadang di Irian Jaya. Pangikut. Karena ini yang PSS siapa? Sahabat kita. Oh. Orang tua kita. Oh iya. Nah ini begini aja. Jadi lu dapat beban dari orang-orang Belanda. Ya. Jadi perampok. Betul. Ah ini begini. Perampok itu sebenarnya kalau orang nggak tahu, kalau gua ada tahu siapa namanya. Oh, tidak ada tahu. Gua tahu. Namanya si Bewo. Si Bewo. Iya. Asli orang pribumi Betawi. Lompat ke Karawang. Itu namanya si Bewo. Oh, jadi si Bewo ada di daerah Karawang. Karawang di hutan jati. Oh, di hutan jati. Iya. Apabila lu kecandak si Bewo, bisa lu lapor sama Belanda, berarti lu berjodoh sama anak gua. Nggak ada. Udah pasti. Bukan menyangkut masalah jodoh saya. Betul. Ini menyangkut pedepokan saya. Andai kata hari ini saya tidak bisa menangkap si Bewo, maka pedepokan saya hancur. Jamal, tolong lu punya bakal mantu, calon mantu gua diiring. Jangan sampai jauh-jauh lu ya. Lukman, ya, beban tugasnya gua sangat berat buat lu. Jangan khawatir. Buat yang menjawab, buat doa menjawab. Saya mohon pamit. Iya. Doain saya biar cepat ketemu yang namanya si Bewo. Bagus. Ya. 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 Berangkat. Saya mohon izin. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu jaga di perbatasan. Junet. Balik. Lu ngapain ngomong aja? Oh, lu jaga di perbatasan berdua sama lu ya. Ya. Hati-hati. Gua bilang tadi siapapun yang masuk lu tanya. Renata, Yuyun, masak nyayur bandeng dipucungin. Calon laki lu besok datang. Ayo. Ayo. Nah, ini dari kelihatan yang namanya bewok nih, matanya yang rada-rada sepet, kebanyakan makan panjer nih. Ada urusan apa abang nanya-nanya Bang Bewok? Hai, Bang. Abang udah pasti kaget ketika saya nyebut namanya Bang Bewok. Lantaran apa saya kaget atas nama Bang Bewok? Abang kenal sama yang namanya Bang Bewok? Ya udah jelas saya kenal. Oh, abang kenal? Iya. Ah, berarti nggak salah. Ada maksud tujuan apa abang nanya-nanya Bang Bewok? Abang nggak perlu tahu. Ada urusan apa saya datengin Bang Bewok? Yang saya mau tanya, Apa benar abang sebagian anak buah dari Bang Beo? Udah jelas. Si Bolong anak buahnya Bang Beo. Oh, Bang Bolong. Bang Bolong ingat pada waktu malam Sabtu jam 11 malam apa yang abang lakukan? Hari Sabtu, malam Sabtu, malam Sabtu jam 11 malam. Jam 11 malam. Ya. Malam Sabtu jam 11 malam. Jangan rampok juragan tanah itu hari itu. Kalau nggak salah gua ngerampok juragan tanah. Yang oh jadi abang yang ngerampok? Iya. Ah. Ya ditangkap kita ini mah. Jujur. Ditangkap lo, diledek lo. Jujur. Bolong, bolong. Udah mikir lo. Ini yang belum, ini duit belum kekodok nyambung. Udah ketangkep ntar. Samad. Bewok. Bewok, udah gak ada duanya. Oh, perasaan tangan gua gemeter ketika sambung tangan sama. Ini sobat berempat nyari bewok nih, manusianya ada. Bewok? Iya. Dari halus gua bilang sama lu lebih baik lu ikut sama gua. Waduh. Sobat, siapa punya nama? Lukman. Lukman. Ada katanya hari siang atau malam gua ikut sama lu, udah pasti gua ditangkap sama yang berwajib. Bukannya begitu. Ini hari lu tinggalin gua berempat, gua juga mau jalan-jalan mau pelesiran. Oh, nggak bisa begitu. Iya. Hah? Dari apa halus gua katakan lebih baik lu ikut sama gua. Lukman, mundur 200 kali dari hadapan gua daripada gua mampusin lu. Dakwaan gua. Lu bicara pengen mampusin di depan gua. Iya. Andai kata hari ini lu bisa matiin gua, jangan kata siang malam hari ini, silakan lu. Udah lu keras. Ya. Terus. Ayo. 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 Jadi di brandnya ini mah. Makan nasi jadi kentut. Saweran ukuran goceng nggak gerutu sial. Lu kalah sama badut tampang yang begini-begini. Ya elah. Pepele lu. Bisa botol lupa apa cucu yang oget-ogetan. Lu kemana nama lu? Ya. Gua akan suruh mundur. Oh, gua nggak bakal mundur. Wah, lu. Lebih baik, hei, Bewong. Pulang, ayo ikut gua kalau lu mau tahu. Bakal gua jadi kecap. Biarin, ini pungutin, biarin. Biarin. Ayo, lu pungutin dah. Ayo. Ayo. Apa aja tolongin saya ini, aduh, diikat saya ini hari ini mah. Ambil tali. Ambil tali. Ampun, Lukman. Gua kagak lagi dah. Waduh, waduh. Udah, segitu doang. Yuk. Ini mana lagi? Waduh. Tak dulu, Pak. Ini sebenarnya duit cuman ada dua hak yang bisa ngambil duit. Hak. Jadi lu ngerampok bukan sembarang ngerampok. Iya. Jadi lu mau kasih sama yang punya hak. Hak. Kalau gua mau tahu siapa hak yang lu mau kasih? Hak bini saya, hak anak saya, Pak. Iya. Cuma dua saya mah. Itu mah bukan hak, itu namanya kewajiban. Iya, tuh tambahin. Waduh. Udah bang, kalau begitu saya nyerah dah. Iya, saya nyerah dah. Ampun. Ayo, ayo. Iya. Ya, demikian tadi cerita. Semoga penonton selamat, yang punya hajat juga berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.